Kenapa, Dewan? Kenapa? Kenapa? Bang Chan jadi penonton je lagi. Iya, ya, aman, aman. Bang. Bang Chan tadi gaya, takuik asam uratnyo kambuh. Mancaliak iko, bialah minum ubek iko. Iya, Cek, Cek. Iya, Cek, iya. Berarti dia nambah apa dia? Lamak, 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 lamak. Pulang kampuang. Oke, guys, selamat menikmati makan durian. Ka batangnyo sabuik, Om. Ini batangnyo. Acok-acok babuah di batang, ya? Eh, Badia, lu lihat sini lah, Badia. Ini hantu durian nih. Di Lebanon ndak ado mereka, dong. Kenapa, kenapa? Di Lebanon. Lebanon nggak ada. Ke Amerika lah cari, Om. Tiba di Sumbar ada. Ah, Padang ado. Oke. Ya, barangin urang tu ndak nampak dah sagadang ko, ah. Manga tu? Ai, apo-apo dek siapo tu? Dek si Buyuang. Sebesar ni kita nggak nampak kan? Iyo. Di Gambuang ai.